abega konyora buwene nabo igo gwakana ebil ya Nyagetari togotikana nayo nigo umurero bwateko butkubugo rero ase nyumba yemo yokwego kya asensemo ya muturumesi iyo gotoka birongo akoirera umuntu oyo mo Gusii bogima nabande gutierwa chingoma kwene kyayo sub county police commander o Kisii Central Musambasa nigateona nigo batangete omonyeno mo bogani oyo erioko bakonya asogokoro butki kumanya ninki ya chagetie umuriro yo muri kaitwa Josephat Hamisi no roboti urwaso bwime Umusacha oyo muwe myaka igatoni gasiri ubugima bwaye kubwatekana umuriro uyu nyalita kuba kubata enyomba yo kwegokya emambi yabono imekenyoro kya muturumesi asensemo ya birongo. Upon search we found that there was one person whose name is withheld with us until he is identified by relatives. He's a male adult, mid-aged, who succumbed due to the fire magnitude. So far, the property which was destroyed can cost up to around or about 500,000. That is preliminary accountability by the bar owner. Korengana nangina nyagosira nigatebire omwana wa nyalita kobaga wika ase nyumba ya ichinsa cha morogoba ase ko nyalita kobaga gusangenda gira mugoroba nabo igogotigana ekero omumuro ibona chete kobaga korara kurende ase mambia bono niganyoro roboti ngumumuro nyalita kobaga gosiria obugima bwaye ase omuriro oyo nyalita kobaga kubata enyumba yo kwegokia ekera igura tinyi bwetike lakini nandi tinyi bwetu sana na nyumba utakira kuna nyumba nyumba ya ekebungi amuna naje ko umwana wa yirite burunga abo andi muna nayo umwe nyumba igiye sayera kaya bungi kurusa ubuga tara ira burungu na keko kadi garu amandi etu ani ntanga ndiyabugi andi gento kyambo atamali mitinje tuko kukwata simindi gena chinse chumwana nkego ina kego ekako gara mwana tu nabo muntu agasoke konya yeta ni gongoro kwa dani kanyomurwa chinse mo cya muturumesi yiga igo yarenge butuko chinsa sana neiga karato igo bikoro tuwabokerinde twa chakarangi kegenderete twanyora enyomba epa ya dani korukwegesa cyanyara ko bage koya koigo abali ngememba nyara ko bagutama lakini oyomo yatuge kananga talinge ngurubo igo chibiye igo chigutama ndo nyara ko baga kuyere Nonye nabo abagakora emirimo na nyagosira nigo batebete batiganete boigo mogoroba kyare bya ase boigo bachikomuganya gwikira asense magakora emirimo ase atanyara ko baga gwikira na chinsa chiria chibwenete na boigo bachaka komoroto tase banyara ko babakoye we ripoti buna onyare ko baga gusiria obugima bwaye twatigana inde yakante ngango 50 bobu akane chigini chire kiera chibesita ko chiko soka nchenko emana ngamoyemie akaro kangene ni 50 agasoka n'ikindi kire ne box eri sambi akacha soba ndukuraga ona ina chikobori yankire ganga na kinaigete n'ikindi bakaruka bakarage tinye ni kiri kirare box takwando kiroro noche ikire ndiye chitegeka barinde bona mambinche muganyite site sana ngo kore gazi ogera kore akomplete gazi boigo ensemo erie yo kolimia omurero me county ya Kisii ngo nyara ko bayukira nagwo ase bateba ugusarika gwe chipara senseme yo na kukoirera ugotaiga kwa borro ase chinga kichiri chibwenerete para charenge gasen kongu na kiya toirereka umurero twacha kwenye content na kwanza kuligerera ikende nkeroro na paka twacha kwenye buso oyo mento yo yete to konyara kumanya otherwise mbiamo nande tienya saba sene nigo omanyene enyombe ye kwegokya anyare ko baga kobeko byara ase boigo obotuki bwachakire bene kuripoteri gataseni Ndizi TV kurwa ase kenyoro kya muturumesi ekyokere ime ya birongo e constituency nyali bali chache meye county ya Kisii eliterane Josephat.